El grito de mi madre rasgó el aire caliente de Sevilla como un cuchillo andaluz, fuera de esta casa. Pervertida. No mancharás más el nombre de los Triana. Ana. Mi Ana. Se interpuso entre nosotras. Sus manos temblando en mis hombros. Pero sus ojos ya no me miraban a mí, sino al abismo que se abría en su propia alma. En ese instante, supe que el secreto que habíamos guardado durante años, como un vino escondido en las bodegas del Guadalquivir, acababa de fermentar en veneno. Me llamo Patricia. Y esta es la historia de cómo el amor. En las calles empedradas de Sevilla donde el flamenco llora y las naranjas caen como lágrimas de oro. Puede ser tanto una bendición flamígera como una daga en el pecho. Todo comenzó en la primavera de 2018. Cuando Ana y yo nos encontramos de nuevo en la Feria de Abril. Entre los volantes de las sevillanas y el eco de las castañuelas. Yo tenía 28 años entonces. Una pintora fracasada que malvivía restaurando frescos en la catedral. Con las manos manchadas de pigmentos y el corazón de un vacío que solo el arte podía llenar a medias. Ana. Mi Ana. Era la hija pródiga de doña Carmen Triana. Una viuda de Triana que regentaba una taberna en el barrio gitano. Donde el duende del cante jondo se mezclaba con el aroma del gazpacho y las rencillas familiares. Nos conocimos de niñas. En el colegio de las monjas en el Macarena. Donde las plegarias matutinas intentaban ahogar nuestros primeros susurros prohibidos. Ella era la niña de ojos marrones como el barro del río. Con una risa que hacía bailar las bugambillas en los patios. Yo. La huérfana de madre. Criada por una abuela que me enseñó a leer en las grietas de las paredes de la Macarena. Jugábamos a ser exploradoras en los jardines de Murillo. Fingiendo que el Alcázar era nuestro reino secreto. Pero ya entonces. En la inocencia de los 10 años. Sus dedos rozando los míos bajo el banco de piedra me erizaban la piel como el viento de levante. La vida nos separó como el Guadalquivir divide la ciudad, ella se quedó en Triana. Atada a las expectativas de su madre. Que soñaba con un yerno que trajera tierras y respeto al apellido Triana. Yo me fui a Madrid a estudiar Bellas Artes. Huyendo de la sombra de mi padre. Un guardia civil jubilado que me veía como una decepción andante. Regresé a Sevilla 5 años después. Con un título en la mano y un alma hecha trizas por un amor fugaz con una galerista que me dejó por un torero. Fue en la feria cuando la vi, Ana. Bailando sevillana en un traje de faralaes rojo como la sangre de los toros. Su cintura marcada por el vuelo de la falda. Sus ojos encontrando los míos en la multitud como si el destino hubiera bordado nuestros hilos en el mismo telar. Patricia. ¿Eres tú? ¿La misma que pintaba ángeles en las aceras con tiza? Me dijo. Su voz un susurro por encima del bullicio de las casetas. Nos abrazamos. Y en ese abrazo. El mundo se detuvo, Sevilla con su sol abrasador. Las risas ebrias. El eco de sevillanas del siglo XVIII en las guitarras. Hablamos hasta el amanecer en un banco junto al río. Confesándonos las grietas de nuestras vidas. Ella estaba prometida a un tal Javier. Un comerciante de olivar de Córdoba que su madre había elegido como el bálsamo para la viudez de doña Carmen. No lo amo. Pat. Es como casarse con una cuenta bancaria. Me dijo. Y sus lágrimas cayeron en mi mano como gotas de lluvia en el desierto. Esa noche. Bajo las luces parpadeantes de la feria. Nos besamos por primera vez. Fue un beso torpe. Salado por el miedo y dulce por la urgencia. En un callejón perfumado de jazmín y humo de churros. Esto es pecado. Pat. Mi madre me mataría. Murmuró ella. Pero no se apartó. Desde entonces.
Vivimos en las sombras, encuentros robados en mi pequeño piso en el Arenal. Donde pintaba su retrato a medianoche. Capturando la curva de su cuello como un verso de Lorca. Ella mentía a su familia sobre clases de baile. Yo sobre exposiciones nocturnas. Nuestro amor era un flamenco clandestino. Apasionado y herido. Danzado en los márgenes de una sociedad que aún susurraba a maricón en las tabernas. Pero las sombras no duran eternamente. En el verano de 2019. Doña Carmen descubrió una carta mía en el bolso de Ana, palabras de amor garabateadas en un reverso de boceto. Mi reina de Triana. Tu piel es el lienzo donde pinto mis sueños. La furia de la madre fue un vendaval, gritó en la taberna. Donde los parroquianos callaron como ante una tormenta. Y juró que Ana se casaría con Javier antes de que cayera la hoja del olivo. Eres una Triana. No una desviada de esas que manchan el barrio. Le espetó. Y Ana, con el alma partida, accedió. Se casó en una ceremonia fría en la parroquia de San Gonzalo. Con Javier sonriendo como un poseedor de trofeos. Y yo, desde las sombras del fondo, sintiendo que mi corazón se rompía como una guitarra bajo el tacón de un bailaor. Ana no consumó el matrimonio. Se escapaba a mi piso las noches de luna llena. Llorando en mis brazos, es un error. Pat. Pero mi madre. Ella perdió a mi padre en la riada del 85. Y solo le quedo yo para perpetuar el nombre. Vivíamos en vilo. Yo pintando cuadros furiosos de madres devoradoras y amantes fantasmas. Ella tejiendo excusas como mantones de Manila. Javier. Un hombre anodino con bigote de oficinista y ambiciones de grandeza. Empezó a sospechar. Envió investigadores privados. De esos que husmean en las alcantarillas de la ciudad como ratas en el alcantarillado romano bajo las calles. El primer golpe vino en otoño de 2020. Javier irrumpió en mi piso una noche de tormenta. Cuando Ana acababa de irse. Golpeó la puerta con el puño. Gritando: sé lo tuyo con mi mujer. Puta. Te voy a denunciar por adulterio. Y verás cómo acaba en la cárcel. No era solo ira, era cálculo. Amenazó con contárselo todo a doña Carmen. Con fotos que había tomado desde un coche aparcado en la plaza del Cabildo. Ana. Al enterarse. Se derrumbó: tenemos que parar. Pat. Por un tiempo. No puedo perder a mi familia. Me dejó con un beso fantasma y un silencio que duró meses. En esa soledad. Sevilla se volvió un laberinto de recuerdos punzantes, el puente de Triana donde nos prometimos amor eterno. El alcázar donde soñamos bodas imposibles. Me hundí en el trabajo. Restaurando un mural en la Giralda que representaba a damas medievales enredadas en intrigas palaciegas. Y en cada trazo. Veía nuestras vidas. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la maestranza. Nos reunió de nuevo en la Semana Santa de 2021. Ana me buscó en la procesión del silencio. Su rostro velado por el manto negro de una nazarena. Susurrando mi nombre entre los pasos de los costaleros. Javier me pega. Pat. No con los puños. Pero con palabras que duelen más. ¿Y mi madre? Ella lo sabe todo y lo aprueba. Esa noche. En mi piso. Planeamos la huida. Divorcio. Exilio a Madrid. Un futuro donde pudiéramos amarnos sin máscaras. Pero doña Carmen. Con su olfato de tabernera curtida en traiciones. Olió la traición. Envió a primos lejanos a vigilar a Ana. Y una mañana de mayo. Mientras yo preparaba el equipaje en secreto. Llegó el clímax de nuestra pesadilla.
La puerta de mi piso en el Arenal se abrió de golpe como si el mismísimo diablo del Guadalquivir la hubiera empujado. Doña Carmen irrumpió. Flanqueada por dos mujeres de mediana edad que no reconocí de inmediato, tías de Javier. Según supe después. Con rostros agrios como aceitunas sin curar y bolsos apretados contra el pecho como escudos. Detrás. El hombre mismo. Javier. Con una sonrisa lobuna que no llegaba a los ojos. Aquí está la zorra que corrompe a mi nuera. Proclamó doña Carmen. Su voz un trueno en el pasillo estrecho. Atrayendo miradas curiosas de los vecinos que asomaban como cuervos. Ana no estaba allí, había salido a comprar billetes de tren en la estación de Santa Justa. Nuestro pasaporte a la libertad. Yo. Paralizada con una maleta a medio cerrar en la mano. Sentí el mundo inclinarse como el puente Isabel II en una riada. ¿Qué hacéis aquí? Salid de mi casa. Grité. Pero mi voz se quebró como una rama seca bajo el sol andaluz. Doña Carmen avanzó. Su chal negro ondeando como alas de cuervo. Y me abofeteó con una fuerza que portaba décadas de viudez y orgullo trianero. Esta no es tu casa. Degenerada. Es la de Dios y de la familia. Ana es mía. Y la he prometido de nuevo a Javier. Él la perdona. Porque es un santo. Pero tú. Tú vas a pudrirte en la calle. Las tías de Javier se movieron entonces. Como un coro griego en una tragedia de Calderón, una sacó papeles arrugados. Un acuerdo de divorcio forzado que Ana supuestamente había firmado en blanco, la otra. Fotos granuladas de nosotras en el río. Besándonos bajo la luna. Javier las agitó como trofeos, mira. Carmen. Prueba irrefutable. La policía estará interesada en esta inmoralidad. No era solo venganza, era un complot para despojarme. Habían alquilado un piso cercano. Fingiendo que era para cuidar a Ana durante la reconciliación. Pero el plan era claro, colar a la familia de Javier en mi vida. Como una hiedra venenosa en un patio sevillano. Y obligarme a salir. A desvanecerme como humo de incienso en una procesión. Llamé a Ana por teléfono. El corazón martilleándome como el tambor de una saeta. Pero su voz al otro lado fue un susurro ahogado, Pat. Mi madre me tiene retenida en la taberna. Dice que si no vuelvo con Javier. Me deshereda y me echa del barrio. No sé qué hacer. Colgué y enfrenté a la invasión. Ana me ama. No podéis obligarla a una vida de mentiras. Supliqué. Pero doña Carmen rió. Una risa amarga como el mosto agrio. Amor. Dices. ¿Qué sabes tú de amor? ¿Huérfana sin raíces? El amor es sacrificio. Es dar nietos al apellido. No revolcarse en el fango como las yeguas en celo. Me echaron esa misma tarde. Javier y sus tías barrieron mis lienzos en cajas. Doña Carmen vigilando como una inquisidora. Murmurando plegarias entre dientes. Salí a la calle con lo puesto. El sol de mediodía quemándome la piel. Y Sevilla. Mi Sevilla eterna. Se volvió un enemigo, las campanas de la Magdalena tañendo como burlas. Los vendedores de lotería gritando promesas vacías. Me refugié en casa de mi abuela en la Macarena. Una choza de paredes encaladas donde el aire olía a albahaca y recuerdos. Allí. Sola con un vaso de manzanilla y un cuaderno de bocetos. Lloré por primera vez en años. Trazando el rostro de Ana con carboncillo. Su sonrisa un fantasma que me acusaba de cobardía. Los días siguientes fueron un torbellino de dolor y rabia. Ana me escribía mensajes clandestinos desde un teléfono prestado. Te extraño tanto que duele respirar. Javier duerme en el sofá.
Y mi madre vigila cada puerta. Pero el entendimiento se resquebrajaba. Una noche. Recibí una llamada anónima, una prima de Ana. Compadecida. Me contó el rumor que corría por Triana, dicen que tú la embrujaste. Pat. Que eres una bruja de esas que vienen de fuera. Como las gitanas expulsadas en los viejos tiempos. Peor aún. Javier había esparcido calumnias en las tabernas, que yo era una ladrona de maridos. Una adúltera profesional que chupaba la sangre de las familias honradas. El conflicto se profundizó cuando descubrí el secreto más oscuro. Doña Carmen no solo aprobaba el regreso de Javier, lo había orquestado todo. En una visita furtiva a la taberna. Disfrazada con un pañuelo y gafas oscuras. Oí la verdad de labios de un borracho. Carmen vendió la mitad de la herencia a los olivareros de Córdoba para que Javier se tragara el divorcio. Ahora. Con Ana de vuelta. Recuperarán todo. Y la chica será una viuda rica cuando toque. No era solo homofobia, era codicia. Envuelta en el manto de la tradición. Mi Ana. Mi amor puro. Era un peón en un tablero de ajedrez sevillano. Donde las reinas se sacrifican por reyes mediocres. Decidí luchar. Organicé una exposición en una galería alternativa en el barrio de Santa Cruz. Sombras de Triana. Una serie de pinturas que contaban nuestra historia sin nombres, amantes en patios ocultos. Madres como torres de marfil. Ríos que separan y unen. La inauguración fue un escándalo, periodistas del ABC husmeando. Vecinas chismosas susurrando escándalo lésbico. Ana vino. Escapándose por la puerta trasera de la taberna. Su rostro pálido bajo el sombrero de paja. Nos abrazamos en la trastienda. Entre olores de trementina y vino de Jerez. Esto es por nosotras. Mi vida. Le dije. Y ella asintió. Pero sus ojos traicionaban el miedo. Mi madre ha llamado a un cura para exorcizarme. Dice que el diablo te metió en mí. Esa noche. El clímax inesperado estalló. Javier irrumpió en la galería. Ebrio de manzanilla y rencor. Rompiendo un cuadro con un bastón, el retrato de Ana. Su rostro destrozado como nuestro sueño. Esto es pornografía. No arte. Vociferó. Y la multitud jadeó. Ana se interpuso. Gritando basta. Javier. Te odio. Pero doña Carmen. Que había seguido el rastro como un sabueso. Apareció en la puerta. Flanqueada por la policía local, mi yerno denuncia agresión moral. Esta mujer ha envenenado a mi hija. Me arrestaron allí mismo. Esposas frías en las muñecas. Mientras Ana sollozaba en el suelo. Rodeada de fragmentos de lienzo. En la comisaría del centro. Bajo las luces fluorescentes que zumbaban como avispas. El inspector. Un hombre de bigote canoso y acento gaditano. Me interrogó con cansancio, ¿es verdad lo de la amante? En Sevilla. Estas cosas aún duelen. Señora. Negué todo. Pero las fotos de Javier pesaban como cadenas. Pasé la noche en una celda que olía a humedad y arrepentimientos ajenos. Soñando con el Guadalquivir llevándome corriente abajo. Lejos de este infierno. Al amanecer. Ana pagó la fianza con joyas de su madre. Robadas en un acto de rebeldía que la llenó de culpa. No puedo más. Pat. Huyamos esta noche. Me suplicó en el coche. Rumbo a mi abuela. Pero el destino. Cruel como una espinela de machado. Nos tendió otra trampa. De vuelta en la choza de la Macarena. Con el aroma de las rosas trepando por las rejas y el lejano tañido de las campanas de San Ildefonso.
Ana y yo nos acurrucamos en la cama estrecha de mi abuela. Como dos náufragas en una isla de sábanas raídas. Te quiero tanto que me aterra, murmuró ella. Su aliento cálido en mi cuello. Y por un momento creí que podíamos reconstruir nuestro mundo con hilos de esperanza. Planeamos un tren a Barcelona al alba. Un piso compartido en el barrio gótico, donde el amor lésbico florecía como las bugambillas en los balcones catalanes. Yo dejaría la restauración por la pintura libre, ella. La taberna por un trabajo en una librería. Lejos de los ojos de Triana. Pero los secretos, como las raíces de los naranjos en las plazas sevillanas, se enredan profundos y traicioneros. Al día siguiente, mientras Ana dormía exhausta, revisé su teléfono por paranoia, un mensaje de Javier. No de amenaza, sino de súplica. Ana. Amor. Tu madre me obliga. Pero yo te perdono. Vuelve. Y todo será como antes. Sin ella. Amor. Mi estómago se revolvió como el rebujito en una caseta de feria. Busqué más. Y encontré correos antiguos, Ana. En sus momentos de duda post-boda. Había escrito a Javier confesando su debilidad por mí. Pero jurando lealtad. Es una fase. Javi. Por la familia. Una fase. Esas palabras me apuñalaron más hondo que la bofetada de doña Carmen. ¿Cuántas veces había dudado ella? Mientras yo ardía en silencio, el malentendido se hinchó como una tormenta de verano. Cuando Ana despertó, la confronté con lágrimas en los ojos. Dime que no me ves como un error. Un capricho de juventud. Ella palideció. Sus manos temblando al tomar las mías, eran mentiras para sobrevivir. Mi madre me tenía acorralada. Como un toro en la plaza. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada. Esa tarde salí a caminar por las calles del casco antiguo, donde los patios esconden fuentes y suspiros, buscando claridad en el laberinto de geranios y azulejos. En la Plaza de España, sentándome en un banco bajo los puentes de barcas, recordé nuestra infancia, Ana robándome una flor de la cabeza en el parque de María Luisa, riendo como si el mundo fuera nuestro. ¿Dónde se había perdido esa pureza? La traición vino de donde menos lo esperaba, mi propia sangre. Mi padre. El viejo guardia civil, al que no veía desde hacía años, se presentó en la choza esa noche, alertado por un vecino chismoso. Alto. Encorvado por la edad. Con el uniforme desvaído en la memoria. Me miró con ojos de piedra pómez, hija. He oído los rumores. Esa mujer te está destruyendo. Vuelve a casa. Y olvídate de esta locura. Sevilla no perdona a las que van contra natura. No era preocupación, era vergüenza. Me contó que doña Carmen lo había llamado. Tejiendo una alianza improbable, la madre de Ana ofrece una dote si rompes con ella. Un piso en Nervión. Un futuro decente. Piensa en tu abuela. En el apellido. Me quedé helada. ¿Tú también, padre? ¿Vendiendo mi alma por un puñado de euros? Él bajó la mirada, murmurando algo sobre el honor de los uniformes. Y se fue, dejando un silencio que pesaba como plomo. Ana, que lo había oído todo desde la puerta, corrió a mis brazos. No les creas, Pat. Somos nosotras contra el mundo. Pero el daño estaba hecho. Esa noche, en la penumbra, le confesé mi secreto más profundo.
Uno que había guardado como un cáncer, en Madrid. No solo me rompieron el corazón, aborté un embarazo accidental de esa galerista. Un acto que me dejó vacía, cuestionando si merecía el amor. Tal vez soy yo la rota. Ana. Tal vez te arrastro al abismo. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Pero no de lástima, sino de furia compartida. Eres mi luz. Idiota. Ese pasado nos hace más fuertes. Hicimos el amor con ternura. No pasión ciega, sino un reafirmar de almas. Sus dedos trazando mapas en mi espalda como si pintara nuestro futuro. Pero al amanecer, el alto trajo la ruina. Un coche negro se detuvo frente a la choza, Doña Carmen. Javier y un notario. Con papeles en mano. Ana. Firma esto o te quedas en la calle. Gritó la madre desde la ventana. Su voz un látigo. Javier añadió, invitado a mi familia a mudarse aquí temporalmente. Para protegerte. Tú. Amiga puede irse. Era el colmo, colar a la familia de su nueva esposa porque en su mente retorcida. Ana era de Javier de por vida en nuestro refugio. Obligándome a salir como una intrusa. Ana salió al patio. Yo detrás. Y la escena fue un drama de Lope de Vega, Doña Carmen blandiendo un crucifijo. Javier con una maleta de regalos falsos, joyas y promesas. Las tías chismeando en voz baja. Madre. Basta. Amo a Patricia. Exclamó Ana. Su voz quebrándose como cristal de Murano. Pero la madre contraatacó, amor de niñas. Tonterías. Javier te da estabilidad. Hijos. Un nombre. Ella te da vergüenza y la calle. El notario leyó el documento, una cesión de la choza a nombre de Ana. Condicionada a mi salida inmediata. O embargo por deudas morales inventadas. Mi padre había firmado como testigo. Traicionándome por un pedazo de papel. La ira me cegó, empujé a Javier. Gritando fuera. Hipócrita. No la mereces. Cayó al suelo. Fingiendo dolor. Y doña Carmen llamó a la policía de nuevo. Mientras me esposaban por segunda vez. Ana sollozó, no firmaré. Me voy contigo. Pero en sus ojos. Vi la grieta, el miedo a la desheredación. A perder Triana. Su raíz. En la celda esa vez. El aislamiento fue peor. Horas eternas. Contando grietas en la pared como versos de un soneto. Pensé en rendirme. En dejar Sevilla y a Ana. En convertirme en una sombra errante por España. Pero un guardia. Un joven de acento malagueño con ojos compasivos. Me deslizó una nota, de tu Ana. Aguanta. Voy por ti. Era un dibujo mío. Hecho por ella, dos mujeres de la mano bajo la giralda. Con la leyenda nuestro amor es eterno como el azulejo. Salí al mediodía. Libre por falta de pruebas, Javier se retractó. Temiendo escándalo público. Ana me esperaba en la puerta de la comisaría. Con moretones en el alma pero fuego en los ojos. He confrontado a mi madre. Le dije que si elige a Javier. Me pierde para siempre. Nos fuimos a un hostal en el puerto. Un rincón olvidado donde el olor a sal y pescado frito nos mecía. Allí. En la intimidad de una habitación con vistas al Atlántico. Profundizamos en nuestras psiques, yo confesé mi miedo a la maternidad perdida. Ella el trauma de un padre ahogado en el río. Que la dejó con una madre armada de rosarios y rencores. Quizá debamos contarlo todo. Propuse. Una carta abierta.
Como en las novelas de Galdós. Exponiendo la homofobia y la codicia. Ana dudó, Sevilla es pequeña. Pat. Nos lapidarían con lenguas. No piedras. Pero el lazo se tensaba. Y la decisión difícil se cernía, huir o enfrentar. Los días en el hostal del puerto fueron un paréntesis robado al caos. Como una siesta bajo los naranjos en el alcázar. Despertábamos con el graznido de las gaviotas y el rumor de las olas chocando contra los muelles. Haciendo el amor con la lentitud de quien saborea un último sorbo de fino. Ana trazaba constelaciones en mi piel con sus dedos. Susurrando poemas de Alberti que había aprendido de niña, si mi voz muriera en tierra. Lleva la voz al nivel del trigo. Yo pintaba bocetos a carboncillo en servilletas de papel. Capturando su perfil contra la luz del amanecer. Un estudio en grises y anhelos. Pero la ilusión se quebraba con cada llamada ignorada. Cada sombra en las cortinas. Doña Carmen bombardeaba el teléfono de Ana con mensajes que ella leía en voz alta. Su voz temblando, hija. Vuelve. Javier trae a su familia esta noche a la taberna para celebrar la reconciliación. Si no estás, todo se pierde. Era el plan maestro revelado, colar a los Córdoba hermanos. Cuñadas. Sobrinos en la vida de Ana como una invasión de langosta. Ocupando la taberna. La casa. El alma. Y obligándome a mí. La intrusa. A evaporarme como niebla matutina. Javier. En su ambición. Veía en doña Carmen una aliada para expandir sus olivares hasta Triana. Usando el matrimonio como puente. El conflicto gay-GT estalló una tarde de tormenta. Cuando el levante azotaba las velas de los barcos en el muelle. Ana recibió una foto, la taberna llena de extraños. Mesas cargadas de jamón y vino. Javier alzando una copa por la familia unida. Al fondo. Mi retrato destrozado. Pisoteado como un trapo. Es mi casa. Pat. Mi herencia. Gritó ella. No a mí. Sino al vacío. Y en ese grito vi la fractura, su lealtad partida entre el amor y la sangre. Ve si quieres. Yo no te retengo. Respondí. Las palabras amargas como higos crudos. Y ella me miró como si la hubiera apuñalado. Salió corriendo bajo la lluvia. Su falda pegándose al cuerpo como una segunda piel de culpa. Yo. Sola en la habitación. Me hundí en un abismo de autocompasión, ¿era yo la egoísta? ¿Exigiendo un amor que la desarraigaba? Recordé las palabras de mi padre. Su oferta de decencia. Y por un instante. Consideré rendirme. Llamé a una amiga de Madrid. La galerista del pasado. Ahora casada y normal, ven. Patricia. Aquí hay vida para ti. Sin dramas sureños. Pero colgué antes de que respondiera, Sevilla estaba en mis venas. Como el vino en las bodegas de Sanlúcar. Ana regresó al anochecer. Empapada y rota, firmé un armisticio temporal. Cené con ellos. Fingí sonrisas. Pero les dije que necesitaba tiempo. El malentendido se profundizó, en mi ausencia mental. Ella interpretó mi silencio como rechazo. Tú también dudas. ¿Verdad? Piensas que soy débil. Una Triana de pacotilla que no corta el cordón. Lágrimas calientes rodaron por sus mejillas. Y yo. Torpe en la emoción. La abracé, no. Amor. Solo temo perderte al mar de convenciones. Pero la semilla de la duda mutua ya germinaba. Enredando nuestras raíces. La decisión difícil llegó con un sobre anónimo, una carta de doña Carmen. No de ira.
sino de súplica velada. Hija. Javier trae médicos. Dicen que tu enfermedad se cura con terapia y tiempo. Su familia está aquí. Instalada en la casa de arriba. Vuelve. Y todo será perdonado. Olvida a esa pintora, es un veneno pasajero. ¿Enfermedad? La palabra me enfureció como un toro enloquecido. Ana la leyó y se derrumbó. Quiere terapia de conversión. Pat. Como en los viejos tiempos. Con curas y rezos. El horror nos unió de nuevo, planeamos la confrontación final. Elegimos la taberna como escenario. Un viernes de cante por soleares. Cuando Triana palpita al ritmo del duende. Entramos de la mano. Yo con un vestido negro como luto. Ana con el rojo de su sevillana interior. La sala se congeló, parroquianos con guitarras a medio rasgueo. Javier en la barra con un puro. Doña Carmen sirviendo con manos temblorosas. Su familia 5 almas incómodas. Con acentos cordobeses y miradas de posesión ocupaba la mesa principal. Como conquistadores en un fuerte. Madre. Esto termina ahora. Proclamó Ana. Su voz un eco de las grandes divas del tablao. Amo a Patricia. No es una fase. No es pecado. Es mi vida. Doña Carmen dejó caer un vaso. El vino salpicando como sangre. Estás loca. Mira lo que has hecho, has traído vergüenza a este barrio. A tu padre muerto. Javier se levantó. Rojo de ira, fuera. Lesbiana. Mi familia está aquí para quedarse. ¿Y tú sales con ella o sola? El caos estalló, primos interviniendo. Guitarras silenciadas. Un sobrino de Javier gritando mariconas. Yo me interpuse. Gritando basta de mentiras. Se lo de la dote. Doña Carmen. Vendisteis a Ana por olivares. ¿Dónde está el honor trianero? La revelación cayó como un rayo, el borracho de la barra corroboró. Es verdad. Doña. Lo oí todo. Doña Carmen palideció. Su máscara de matriarca resquebrajándose, hice lo que pude por ti. Hija. Tu padre se llevó mi juventud al río, no podía perderte a ti también. Ana. Con el alma al desnudo. Se volvió a mí, Pat. ¿Sigues aquí? ¿A pesar de todo? El momento de pánico, el malentendido de la duda me atenazó. ¿Y si nos destruyen? Susurré. Pero vi en sus ojos el abismo compartido. Y elegí, hasta el fin. Mi reina. Nos besamos allí. Frente a todos. Un beso de desafío que silenció la sala como el silencio de la madrugada. Javier cargó. Pero un parroquiano gitano. Viejo amigo de Doña Carmen. Lo detuvo, déjalas. Hombre. El amor no se negocia como aceite. La madre. Derrotada. Se hundió en una silla. Sollozando, perdóname. Ana. Temía quedarme sola. Era el comienzo del perdón. Pero el precio fue alto, la taberna vacía. El barrio dividido en murmullos. Huimos esa noche. No a Barcelona. Sino a un piso alquilado en el Nervión. Un barrio moderno donde las tradiciones se diluyen en rascacielos. Pero la sombra de la traición persistía. Ana recibía cartas de su madre. Arrepentidas pero frágiles, yo. Llamadas de mi padre. Mudas de remordimiento. Los meses en Nervión fueron un renacer lento. Como el Guadalquivir después de la sequía, aguas turbias al principio. Pero clarificándose con el tiempo. Alquilamos un ático con balcón al Betis.
donde plantamos macetas de albahaca y bugambillas, evocando los patios perdidos de Triana. Yo vendí sombras de Triana, en una galería de renombre. El escándalo convirtiéndose en arte cotizado. Y usé el dinero para inscribirme en un taller de litografía, transformando mi rabia en impresiones que hablaban de amores marginados. Ana dejó la taberna para trabajar en una cooperativa de artesanas en el centro, tejiendo mantones con hilos de colores que simbolizaban nuestra resiliencia, rojo por la pasión, negro por el duelo superado, dorado por la esperanza. Pero la profundidad psicológica de nuestro trauma no se borraba con facilidad. Noches de insomnio, donde Ana se despertaba gritando nombres de ríos ahogados, reviviendo la muerte de su padre, yo, trazando cicatrices invisibles en sueños. El eco del aborto susurrándome indigna. Hablábamos entonces, desnudas de cuerpo y alma. En la terraza bajo las estrellas, el perdón no es olvido. Pat. Es elegir querernos a pesar. Decía ella. Y yo asentía, besando sus sienes como un sacramento. La reconciliación con doña Carmen llegó inesperada, como una procesión en un día laborable. Una mañana de otoño de 2022. Cuando las hojas de los plátanos caían como confeti melancólico. Tocó a nuestra puerta, delgada, encorvada, con un mantón nuevo y ojos enrojecidos. Hija. Patricia. Murmuró, extendiendo una caja de dulces de la taberna, pestiños y torrijas. Ofrenda de paz. He echado a Javier y su familia. Vendí mi parte de los olivares para pagarlo. No quiero riqueza sin ti. Ana lloró, abrazándola. Y yo, desde el umbral, sentí el nudo deshacerse. Bienvenida, doña Carmen. Pero el amor no se negocia. Cenamos juntas esa noche, en nuestra mesa improvisada con velas y vino de ronda. La madre contó su verdad, la viudez la había endurecido como el azulejo bajo el sol, temiendo que el mundo se llevara a Ana como al padre. Pensé que el matrimonio la salvaba. Pero era yo la que necesitaba salvación. Hablamos de todo, de la homofobia que aún acecha en las sacristías sevillanas, de la codicia que disfraza de virtud, de cómo el amor lésbico, como el flamenco, nace del dolor y florece en la resistencia. Doña Carmen, tocando mi mano por primera vez, dijo, perdóname. Niña. Eres familia ahora. Mi padre fue más difícil. Lo visité sola en su piso de la Cartuja. Un lugar de fotos amarillentas y crucifijos polvorientos. Hija. Cometí errores. El uniforme me cegó. Admitió, ofreciéndome un coñac que olía a remordimientos. No fue un abrazo inmediato, sino un goteo, visitas esporádicas. Una entrada a mi exposición donde murmuró bonito ante un retrato de Ana. El tiempo. Ese escultor paciente. Talló el perdón. El alto trazo llegó en la feria de abril de 2023. Un año después de nuestro beso público. Sevilla bullía de faralaes y rebujitos. Y nosotras, de la mano en una caseta propia, bailamos sevillanas con doña Carmen y un corro de amigos nuevos, artistas, activistas, almas libres que habían oído nuestra historia y la habían hecho suya. Javier, exiliado en Córdoba, envió una carta anónima de disculpa. Pero la quemamos en una fogata improvisada, liberando cenizas al viento. Sin embargo, el clímax inesperado, el que nos hizo tambalear una última vez, fue el embarazo de Ana. No mío. Claro, un milagro de ciencia y voluntad. Sino adoptado en espíritu,
una niña huérfana de la Macarena. De 5 años. Con ojos como los de Ana y rizos como los míos. La proceso fue un calvario de papeles y prejuicios, 2 madres. ¿En Sevilla? Pero lo ganamos con testigos, doña Carmen jurando por su alma. Mi padre firmando como aval. La llamamos Lucía. Luz. Y en su primer abrazo. Supe que el ciclo se cerraba, de sombras a amanecer. Hoy. En diciembre de 2025. Paseo con Lucía por los jardines de Murillo. Ana a mi lado. Doña Carmen empujando el carrito con una sonrisa que arruga su rostro como un mapa querido. Sevilla nos ha perdonado. O quizá nosotros a ella, la ciudad de pasiones y traiciones. Donde el amor, como el río, siempre encuentra su cauce. Hemos escrito nuestra historia no en lienzos, sino en vidas, un amor profundo. Herido pero entero. Que enseña que la verdadera traición es el silencio. Y el perdón. El acto más valiente. Y si alguien pregunta por las sombras, les diré, aún bailan en los patios. Pero ahora, las iluminamos con nuestra luz.